Má sin waithe chairde lig go ghlaithe éile agus ar fad na crunne tásúlagam ggóil se bh lig go maithe agus a coineal sláán. Caithfimh gur maithe go ráile Mícheál Mací a socht an dúchlann seo dáin ba go rá, agus tá muidir go le dhéirí seocha chu háartar an cheantar lig agus beidir háartar an chundé lig sna limistir eile plana le teanga fásta. Agus an rud atá ná go ríor Mícheál arms a dáin ba go rá, agus é a hafad agus é a chur agus a dóis go ddígla sé a chur an airde. So fuck me se mahan dáin bag seo agus tá me se go le rán dáin seo an ómas do ma ahar héin. For mahar bás an óg agus crunne muid gomóra agus an taine mit ar an dáin nó an béal bin. An béal bin. Scríb dáin dú iadí ar sa me se le sé réir. Bhí si a ggurgur an telefís agus táte ggóil san éir. Scríb dáin dú iadí ar sa me se le sé ríis. Dáin a bhés nua amsire agus a fórthas dá me ís. Na búr hasta me thiansa ar sa siise liom go grad. Tá mé a ggurgur sadam agus na haléis a ligge trod. Well scríb dáin fan chugu iadí le do hol. Caihí pís a mai félaíochta beile achan nanne ar sa scáil. Scríb fa anti-missile ná cibín tainnim ceart. Scríb fa Patriots is tornadoes agus na scud sa scútal hart. Aru iadí scríb dáin dú na bí a ggurgur today tonight. Na bí leacu rín iadí. Tá tú gola scríb, right? Tá cuid dántí cail cheartaí rách an amsire dú héin. Seanarí ar an nealchara ag caint fa rud le bolú brain. Scríb dáin faci bonar ná fan cheoltar MC Hammer. Ná ar scíal Clough Barnes ó Waction, ná cé warí Lily Palmer. Tá mé tin de was a chrópaí agus den miltagin gan chéal. Fuadach is pilliú í gónal agus inín áldín cheanní néal. Sean star gan sismid a hárlaí a bhád do hain. Scríb dáin dú iadí do chomórta sa bhéil vin. Thóg daddy suas a thuúla agus dúirt sé liom go crust. Níl béal ar bíthe spinne ná béal atá na host. Agus sin é. Agus an chéad vísa eile inis go gaithí mise daine éigen eile a animnú le dáin nó písa a léamh nó rudidir bí beidir even písa bag ceol. Agus tá me se go le ranú Frank Sweeney. Sin Frank Sweeney a maithas an garistin seo ar nealcharí agus tá géige bre bin ag Frank. So, a ra leatan is Frank, chunig gílig sláán agus sláán go fáil.